Mul on hea meel tervitada sind kuulama meie seeria viimast kõne Jeesuse mäe jutluse osas. Mina olen Kristi ning ma siiralt loodan, et sa kuulad seda kõne avatud südamega ning valmidusega lasta Jumalal end muuta. Alustuseks võta kas üksi või koos kogukonnaga hetk, et lugeda Matteuse raamatu 7. peatükist, salmid 13-29. Salmid 13 ja 14 räägivad meile sellest, et meil on elus kaks varianti. Me saame otsustada, kas minna sisse kitsast väravast, mis viib ellu, või laiast väravast, mis viib hukatusse. See ei tähenda nüüd seda, et jalutamas käies ei tohime laiast väravast läbi kõndida, sest muidu kohe hukkume. Jeesus kõneles sellest kui metafoorist. Lihtsalt öeldes on kitsas tee elu Jeesusega ning lai tee elu ilma temata. Me oleme kõik sündinud laiale teele, mis viib hukatusse. Kuid meil on võimalik teha otsus minna kitsale teele. 5. Moosese 30. peatüki salmid 19-20 ütleb. Ma kutsun täna tunnistajaks teie vastu taeva ja maa. Ma olen pannud su ette elu ja surma, õnnistuse ja needuse. Vali nüüd elu, et sina ja su sugu võiksite elada, armastades issandat oma Jumalat, kuulates tema häält ja hoidudes tema poole. Jumal ütleb, et me saame valida elu. Ta lausa tahab, et me teeksime seda, kuid ta ei suru ennast kunagi peale. Kuidas siis valida elu ning minna sisse kitsast väravast? Jeesus ütleb Johannese 14. peatüki 6. salmis. Mina olen tee ja tõde ja elu. Ükski ei saa minna isa juurde muidu kui minu kaudu. Ning Johannese 10. peatüki 9. salmis. Mina olen uks. Kes iganes läheb sisse minu kaudu, see pääseb ning käib sisse ja välja ning leiab karjamaad. Seega Jeesus ongi tee, mis viib ellu. Usun, et paljud meist on käinud kunagi lennukiga reisil. Enne lennuki peale saamist tuleb läbida turvakontroll, kus on ka üks värav, millest pead läbi kõndima. Et turvatöötaja saaks kontrollida, et sa midagi keelatud lennuki peale kaasa ei võta. Kuid enne väravast läbi kõndimist on vaja seljast võtta välisriided ning panna kõrvale pagas. Samamoodi on vaja Jeesuse järgimisel ja kitsast väravast sisenemiseks jätta maha mõned asjad, nagu näiteks isekus, sõltuvus, toksilised käitumismustrid ja nii edasi. Ainuke asi, mis meil väravast läbikäimise hetkel on vajalik, on Jeesusele alistunud süda. Kitsal teel käimine ei ole lihtne ning seetõttu valivadki seda vähesed. Ei ole lihtne andestada kellelegi, kes on sulle või su lähedastele haiget teinud. Ei ole lihtne keerata teist põske, ei ole lihtne armastada kedagi, kes käitub sinuga inetult. Kuid just seda ja veel enam on Jeesus kutsunud meid tegema. Meie ees on igapäevaselt erinevaid olukordi, kus me saame otsustada, kas me käitume nii nagu ülejäänud maailm või nii nagu seda tegi Jeesus ja selle kaudu olla valguseks ülejäänud maailmale. Näiteks on tänapäeval väga levinud arvamus, et absoluutset tõde ei ole olemas, vaid igaühel on oma tõde. Kuid Johannese 17. peatüki salmis 17 enne oma vangistamist palvetab Jeesus Jumala poole ja ütleb, pühitse neid tões, sinu sõna on tõde. Seda arvesse võttes võib öelda, et piibel ehk Jumala sõna on objektiivne tõde. See ei ole tunnetuslik, sest see on läbi aastatuhandete jäänud samaks. Samuti on populaarseks muutunud arvamus, et inimene võib ise öelda, mis sugu ta tunneb, et ta on. Kuid piibel ütleb, et Jumal on loonud inimese meheks ja naiseks. Väga paljud püüdlevad rikkaks saamise poole. Aga piibel ütleb, et rahaarmastus on kõige kurja juur. Muidugi ei ole raha kui maksevahend halbasi ning see on meie ühiskonnas vajalik, et toime tulla. Aga selle armastus muudab inimese südant. Rahaarmastus teeb tihti isekaks, sest enam ei mõelda sellele, kuidas teistele jagada, vaid sellele, kuidas teistelt võtta. Jumal isegi õnnistab meid sageli finantsiliselt ning kui meie süda on pööratud tema poole, siis me kasutame seda raha Jumala kuningriigi ülesehitamiseks. Kui aga meie süda ei ole Jumala poole pööratud, siis meil on komme kasutada seda õnnistust ainult enda hüvanguks. Matteuse 6.24 ütleb meile, keegi ei saa teenida kahte isandat. Ikka on nii, et ta vihkab üht ja armastab teist, või et ta pooldab üht ja põlgab teist. Teie ei saa teenida nii Jumalat kui mammonat. Kahjuks liiga paljud inimesed armastavad raha rohkem kui Jumalat. Roomlaste 12.2 ütleb, järge muganduge praeguse ajaga, vaid muutuge meele uuendamise teel, et te katsuksite läbi, mis on Jumala tahtmine, mis on hea ja meelepärane ja täiuslik. Seega ära mine kaasa trendidega, mis on kaduvad, vaid hoia kinni Jumala sõnast, mis on läbi aegade muutumatu.
15. salmis hoiatab Jeesus meid valeprohvetite eest, kes tulevad meie juurde lamba nahas. Seespidi aga on kiskjad hundid. Mõnikord on lihtne märgata kedagi, kes jagab valeõpetust. Näiteks keegi, kes ütleb, et maailmal ei ole loojat. Kõige esimene salm piiblis ehk esimese Moosese 1.1 ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. Terve see peatükk räägib meile sellest, kuidas just Jumal on loonud maailma ja kõigele alguse pannud. Kuid kuna see teadmine on kristlaste hulgas niivõrd levinud, siis tänu sellele on lihtne märgata kedagi, kes jagab valeõpetust maailma loomise kohta. Kuid mõnda valeprohvetit on palju raskem märgata või eristada. Seetõttu Jeesus ka ütleb, et nad on lamba nahas. Tihti need inimesed ise ei ole halvad ning nende eesmärk ei ole ka sulle halba teha. Kuid nad on lihtsalt pimedad ja nad ei näe seda, et nad eksitavad sind õigelt teelt. Minu esimene kokkupuude kogudusega oli alles 17-aastaselt. Enne seda ei olnud mul väga häid teadmisi Jumalast ega piiblist. Hakkasin käima koguduse noortekatel ja nägin, kuidas nendel inimestel on suhe Jumalaga ja kuidas nad elavad teistmoodi. Tundsin, et see on täiega koht, kuhu ma kuulun ja millest tahan osa olla. Kuid mingi hetk hakkasin ma erinevatel pidudel käima kristlastega koos ja alkoholi tarbima. Värske kristlasena ei olnud mul endal piisavalt head arusaamist piiblist ja tugevat isiklikku suhet Jeesusega polnud ka ning seetõttu olin väga kergesti mõjutatav. Ja mõtlesin, et kui nemad on kristlased olnud juba aastaid ja nende jaoks on see okei, siis järelikult me ei tee midagi valesti. See ei ole absoluutselt koht, kus ma süüdistan teisi selles, et nad mind eksi teele viisid, sest nad ei teinud seda tahtlikult. Kuid kui mina oleksin iseseisvalt võtnud rohkem aega, et õppida tundma Jumala sõna, siis ma ei oleks seisnud lihtsalt teiste kristlaste sõna peal, vaid ma oleksin seisnud Jumala sõna peal. Sain sellest õppetunni, et ei tasu elada teiste kristlaste järgi, sest inimesed on ebatäiuslikud. Tuleb elada hoopis Jeesuse õpetuse järgi. Seega olgem valvsad, sest mõnikord inimene küll tahab sulle head, kuid see ei tähenda automaatselt, et see ka reaalselt sinu jaoks hea piibli valgel. Apostlite tegude 20. peatükis, salmides 29-30, ütleb Paulus järgnevalt. Mina tean, et pärast minu ära minekut tulevad teie sekka julmad hundid, kes karja ei säästa ja teie eneste seast tõusevad mehed, kes moonutavad tõde, et vedada jüngreid eneste järele. 20. sajandi Šoti kiriku pastor ja teoloog William Barclay on öelnud, et valeprohveti põhiline viga on oma kasu. See võib väljenduda soovis teenida oma tegevusest kasu või teha oma elu lihtsamaks mõtlemata teiste peale, soovis mõjuvõimu järele või soovis edendada oma isiklikke ideid, aga mitte Jumala ideid. Kuna inimlikult meeldib meile palju rohkem kuulda seda sõnumit, mis meid ülistab ja meie elu lihtsaks teeb kui sõnumit, mis kutsub meid meelt parandama ja midagi muutma enda juures, siis on valeprohvetitel üsnagi lihtne oma sõnumit levitada. Paulus on kogudust ka hoiatanud viimse aja hädaohtude eest. Pauluse teine kiri Timoteusele 3.1-5 ütleb. Aga see olgu sul teada, et viimsel päevil tuleb raskeid aegu, sest siis on inimesi, kes on enesearmastajad, rahaahned, kelkijad, ülbed, teotajad, sõnakuulmatud vanemaile, tänamatud, nurjatud, halastamatud, leppimatud, laimajad, ohjeldamatud, jõhkrad, heapõlgajad, reetlikud, tormakad, upsakad, rohkem lõbu kui jumalaarmastajad, kellel on küll jumala kartuse nägu, aga kes on salanud selle väe. Niisuguseid väldi. Kuid Jeesus ei ole jätnud meid lihtsalt oma tarkusest toime tulema siia maa peale. Ta on annud meile õpetuse selle osas, kuidas eristada valeprohveteid. Matteuse 7. peatüki 16. salmis ütles Jeesus, et me tunneme nad ära nende viljast. Iga hea puu kannab head vilja ja iga halb puu halba vilja. Selleks, et teada saada, mis on hea ja mis halb vili, saame taas vaadata piiblisse. Pauluse kirjas Galaatlastele on 5. peatüki salmides 19-23 kirjeldatud erinevaid viljasid, mis võivad inimese elus esile tulla. Lihaliku loomuse teod on ilmsed, need on hoorus, rüvedus, kõlvatus, ebajumala teenistus, nõidus, vaen, riid, kiivus, raevutsemine, isemeelsus, lõhed, lahknemised, kadetsemine, purjutamised, prassimised ja muu sarnane, mille eest ma teid hoiatan, nagu ma varemgi olen hoiatanud, et need, kes midagi niisugust teevad, ei päri Jumala riiki. Aga vaimuvili on armastus, rõõm, rahu, pikkmeel, lahkus, headus, ustavus, tasadus, enesevalitsus, millegi niisuguse vastu ei ole seadus. Seega me peaksime tähelepanu pöörama sellele, kas inimese elus tuleb esile vaimuvili või lihaliku loomuse teod.
kas tema jutt läheb kokku Jumala sõnadega või on selle eesmärk lihtsalt inimestele meelepärane olla? Kas see toob ühtsust või tekitab lõhesid inimeste vahel? Kas tema õpetuse mõjul tulevad inimesed lähemale Jeesusele või on see lihtsalt hetkes midagi meeldivat ja lõbustavad, kuid ei oma igavikulist väärtust? Mõnikord inimesed loodavad sellele, et nad saavad varjata halba vilja ja näidata end kuidagi paremana. Kuid me kõik teame, et kui me salaja sööme igapäevaselt hunnikute viisi magusat endale sisse, siis see tuleb meie figuuris esile ning meil ei ole võimalik seda kuidagi peita. Samamoodi tuleb sinu elu vilja puhul esile salajas tehtud patt. Kui me tahame, et meie eluvili oleks hea, siis me peame veetma selleks Jumalaga üks ühele aega. Ei piisa ainult sellest, et sa teed seda kord nädalas pühapäeviti kogukonna keskel, vaid tugev suhe Jumalaga nõuab igapäevaselt ajavõtmist. Ükski tippsportlane ei tee trenni ainult teistega koos, vaid ta võtab ka väga palju aega üksi harjutamiseks. Usun, et me kõik oleme kohanud oma elu jooksul kedagi, kes ütleb, et ta usub Jumala olemasolusse, võib-olla ta isegi usub, et Jeesus on Jumala poeg, kuid tema elustiil on täpselt sama, mis on inimesel, kes ei usu Jumalasse. Matteuse 7. peatüki salmidest 21-23 räägib Jeesus sellest, kuidas ta nendel inimestel ütleb, et nemad ei saa taeva riiki. Võib karta, et midagi taolist võib öelda Jeesus ka inimestele, kes käivad pühapäeviti koguduses ja võib-olla nad isegi teenivad kaasa mõnes valdkonnas, aga oma südames teevad pattu Jumala suhtes. Salmis 22 räägib Jeesus sellest, et viimasel kohtupäeval ütlevad paljud talle, et nad on tema nimel ennustanud, kurja vaime välja ajanud ja teinud palju vägevaid tegusid. Tundub, et Jeesus ei kahtle nende väidetes, sest ta ei öelnud neile, et nad ei teinud seda, vaid ta ütleb neile, et ta ei ole neid kunagi tundnud. Mõnikord inimesed võivad öelda, et nad teevad midagi Jeesuse nimel ja nad võivad isegi teha imetegusid nagu näiteks profeteerida või tervendada. See näitab meile lihtsalt seda, et Jumal saab kasutada iga inimest, kuid iga üks, keda Jumal on kasutanud, ei saa taevariiki. Loeb siiski see, et sul on isiklik ja sügav suhe Jeesusega. Matteuse 7. peatüki salmides 24-27 räägib Jeesus kahest majast. Pealtnäha võisid need majad olla samasugused. Võib-olla ainult ehitaja oleks nende erinevusest aru saanud. Kuid üks neist oli ehitatud kaljule ja teine liivale. See, kes kuuleb Jeesuse sõnu ja teeb nende järgi, sarnaneb aruka mehega, kes ehitas oma maja kaljule. Ja see, kes kuuleb Jeesuse sõnu, aga ei tee nende järgi, sarnaneb rumala mehega, kes ehitas oma maja liivale. Tormi tulles varises liival ehitatud maja kokku, aga kaljule ehitatud maja jäi püsima. Väliselt võivad inimeste elud ka näha välja sarnased, kuid alus vundament, millele on elu rajatud, tuleb üldjuhul välja alles elu keert käikude keskel. Selleks, et olla nagu Jeesuse mainitud arukas mees, on vaja rajada oma elu Jumala sõnale, mis ei kõigu ega muutu ajas. Kui me rajame oma elu millelegi haprale ja muutuvale, siis võime selle kokku varisedes väga raskelt haiget saada. Kuid Jumal on armastav isa ja kui me otsustame teda oma ellu vastu võtta, siis väikeste tükkide haaval hakkab ta meie elu vundamenti välja vahetama. Olen kogenud seda ka oma elus. Mäletan, et mõned aastad tagasi tundsin, et Jumal ütleb mulle, et mu enesekindlus on rajatud valedele ning ta tahab, et see oleks rajatud temale. Ma ei osanudki midagi selle osas arvata või ette võtta, vaid pigem lihtsalt ootasin ja vaatasin, mida Jumal siis teeb. Aja jooksul hakkasin mõistma, et olen juba põhikoolis võtnud endale selle suhtumise, et kui tunned end milleski ebakindlalt, siis lihtsalt teeskle, et sa oled enesekindel. Mul oli selline fake it till you make it suhtumine, sest ebakindluse näitamine oli minu jaoks nõrkuse märk. Kristlaseks saades oli see mu jaoks juba nii automaatseks saanud, et ma isegi ei pidanud enam mõtlema enesekindluse teesklemisele. Kuid samas oli hetki, kus tundsin, et see on nii kergesti kõikuv erinevate arvamuste ja hinnangute keskel. Pärast seda, kui Jumal oli mind kõnetanud selle teema osas, tundsin, kuidas tükki haaval ta lammutab neid valesid, millele ma olin rajanud oma enesekindluse. Ning kui kõik oli maatasa tehtud, siis sain ma Jumalaga koos hakata oma enesekindlust rajama tema sõnale. Ma uurisin piiblist, mida Jumal ütleb oma loodu kohta. Hakkasin teadlikult jälgima oma mõttemustreid ja neid ümber õpetama. Ning palvetasin korduvalt selle teema eest. Tundsin, kuidas Jumal kasvatas mind läbi selle ja tegi tugevaks. Umbes poole aastaga ma jõudsin sinna punkti, kus tundsin, et seisan kindlalt Jumala sõna peal ning ei teeskle enam seda enesekindlust. Muidugi on paremaid ja halvemaid päevi, kuid nendel halvematel päevadel haarama piibli järgi ja lasen Jumalal rääkida enda ellu tõde, mis on üles ehitav.
Kuid pane tähele, et ei piisa lihtsalt Jeesuse sõnade kuulmisest, vaid nende järgi peab ka elama. Seega ärme ole inimesed, kes lihtsalt hindavad Jumala sõna ja noogutavad sellele kaasa, vaid reaalselt elame Jumala sõna järgi ning teeme seda, mida Jeesus on meile õpetanud. Kuid mida see tegelikkuses tähendab, et elada Jeesuse sõnade järgi? Kui me mõtleme nüüd kõigele sellele, mida Jeesus on mäejutluse käigus lihtsalt öelnud. Meie valgus peab olema inimeste paistev, peame olema järeleandlikud oma vastasele. Ei tohi himustada, ei tohi vanduda, peame armastama oma vaenlast ja veel palju muud. Siis me mõistame, et me ei suudaks kunagi kõike seda teha. Seega ära võta kaasa sellest kirjakohast vale aru saama, et pead nüüd kõike omast jõust hakkama tegema, sest see lihtsalt ei ole võimalik. See teadmine, et me oleme puudulikud ja ei saa kunagi täiuslikuks, on miski, mis peaks meid hoopis suunama mäejutlusest Golgata mäe poole vaatama. Sinna, kus Jeesus suri ristil meie puudujääkide ja meie pattude eest. Efeslaste 1.7 ütleb, temas on meil lunastus ja tema vere läbi üleastumiste andeks saamine tema armurikkust mööda. Jagan teile lõpetuseks lugu sellest, kuidas mina ootasin pikalt, et kutsuda ennast kristlaseks ja teha päästepalve. Olin 1,5 aastat juba koguduses käinud ning uskusin tegelikult Jumalasse. Kui alguses ma käisin koguduses ainult inimeste pärast, siis selleks ajaks olin juba käimas ka seetõttu, et kuulda rohkem Jumalast. Kuid oma sisemuses ma tundsin pidevalt, et olen veel liiga räpane ja patune, et kutsuda ennast kristlaseks. Ma justkui ei tahtnud end sildistada kristlasena, sest teadsin, kui suur vastutus sellega kaasneb ja ma arvasin, et ma pean kõik oma probleemid enne ise ära lahendama ja alles siis saan päästepalve teha. Mõistan ka praegu, kui rumal see on, aga ühel hetkel ma mõissin, mida ütleb Roomlaste 5.8. Ent Jumal teeb nähtavaks oma armastuse meie vastu sellega, et Kristus suri meie eest, kui me olime alles patused. See ongi see, mis teeb kristluse eriliseks. Meil ei pea olema täiuslik elu või parim arusaamine piiblist, et järgneda Jeesusele ja usaldada oma elu tema kätte. Piisab lihtsalt sellest, et sa teed otsuse minna sisse sellest kitsast väravast nimega Jeesus ning igapäevaselt otsid teda ja uurid tema sõna, et Jumala püha vaim saaks sinu seest teha väikeste juppide haaval muudatusi. Kui sa veel ei ole teinud otsust Jumala kasuks, siis ma siiralt loodan, et sa mõtled sellele tõsiselt. Tema ootab sind lahtiste kätega. Ei ole vahet, kui räpane su minevik on või kui katkine sa oled praegu. Tee lihtsalt otsus järgneda Jeesusele täie südamega ja tema hakkab su elus tooma esile head vilja. Ma tänan, et sa võtsid selle aja, et kuulata ning loodan, et said siit mõtteainet oma elu jaoks. Edaspidi on võimalik arutleda küsimuste üle, mis tulevad siia video lõppu. Seda saab teha kas üksi või kogukonnas. Kui sa veel kuskil kogukonnas ei käi, aga tunned huvi, siis võta ühendust meiega kodulehel aadressil 3D kogudus.